Nedi kale mibando mujago mimi. Oh yeah. Abu mimi. Achia usana figi. Oyera dabe. Okulandirani. Masuba. Figa kuma wadibeze fana. Yes, chimechani besa kuno. There are not many things. Banova pali vendors. Kumazo pali atwela mangobwera bana. Doing nothing. Amwe muchoka kwao bwera banova kungokhala. Asuka loseni. Akalowa. Now, nafanira kuti lero tikone kati yamata tochi amphamvu kwa masiku akubwera kusika kati yamata iya nzakhala chani nkhalamba tsopano kukalamba kwanuko ngati simupanga lero sogolo kukalamba kwanu nzakhala ukuta because nobody will look after you. Niye lero ndikufuna kuti you should do something to earn a living. Kona nauza president kuti atipase ndalama tipereke kwa anthu kwa vendors panopo azipanga business ndalamayo yopanda chikole. Koma chimafunika kuti mukatenga ndalamayo you should be disciplined. Tanza ambiri kuli pati wanu ngatopa panda discipline. Ndalama ija ibwera mati asaboma asichimodya mubwera mowa ofta jamba kufuna jamba. At the end of the day, amachita chotama katamanga kuti kanga chepe kapezeke. So kono pepulanga ndona kuti kanga chepe kamene mungalandireko musapangire chibwana kwa mvise chito kuti musipanga ndalama musikhala busy. Mukatero munapanikize andale chifukwa choti andale amakonda anthu amene ali osauka amene alibe chochita ndiye kubwera panopo amafana tu kupasani kakengeni anthu otawowozani because they know you have nothing to do. So no kuyambira lero you should think about yourself. Muzigazire lokha akakupezani wandale wina aliyense kukusanza chibwana takapange ni chakuti muzo tisore ndilipize kupanga ndalama iwe kapange sana ndiye chongofuna panopo mumadziwana kuti awawa ndi aziboliboli awawa amango khala ndikira mina kusuta chamba apopo alibe chochita. So you have those groups ndimbweresa wanifi panopo then apanga work with those groups akupasire ndalama zopanda chikole koma mkapanga business yo muzibweza because for example ngati wina atenga 1 million malai kwacha and you do your business very well kubwezera ndalama zicha you can take 3 million later on na ndikuona uyoyo mulongolonga mmakhaina ukoko mmasuka magari moto chani even those ones hata kuna nafasi kupanga changoli nipange program yathu palibe zonena kuti uyu anaphunzira usana phunzire tempulanga ndili mosi chitapunika anthu mukadala ya nyamata chifukwa nthawi kubwera imene zotumidwa mmatumidwa zotigendazo zoozazo zikatheka ukakalamba ungawoze ndalama ingabwera muno ichiwowoza so ndabwera panopo because ndalamazo zilipo mulandire kuzipanga business. Next week I'll ask those officers to come here. Akupaseni tukufuna kuti July, August mkamdawandia. So what you do is
lembana. I'm not saying that everybody, even in Gula Musama Musali say, Kuma Ambiri Alandile Azita Bukas. So that's the message. Nabori Sabano. Drama 20,000 governor bana umeo wa bano kwa iyai. And I have said it many times. Kuti mkha kunoko town kunomo kwaona nyumba skali stadi. This is not the Malawi, yes, kwa Malawi wanu weni mukalwa nyumba mwanumo mukulia chani ufunda blanket lati kwanji ananu akadwala mugapa chani andale ambirife when we use mpaka chakuti ali simula ndigali moto akudia bwino no do your own things mupange zanu kimati odia za chalibe chani mwangu muzija zanu. And I want to thank the president kuti na kuti Peter ndawama nditi izizi antu akhale busy palifunso waife nkhala ndemangabe yamikira president chifukwa chokulolani kuti muthe kubwera pano ndipo kukhupira kuti mwatipeza ifeyo ananu amene tidachiteso support pa chinthu chimenechi and ndalama zikabwera tikuyisani ntchito mwanzeru chifukwa cha malangizo anu amene mwatipatsa pano. Pasa nambala yanu. Zero. Yeah, musafure mna sufuna ule na imbe namba rapida. Ni mongole ni ena. Zona de zona. Nasafure. Masakale winaona kuto amina ajabu wa UTM wa MCP nanga ti ali muntu panopo he qualifies sisi kwendera wa DPP what we need support ga DPP alandire support kan wa MCP ala everybody don't say difana mungu everybody alandire ambuya kudaliseni kawe Gente,